beca beci kúci óiyi, añárar Rohingya rosomor abas sára duniyar bekuna kuna kuna foóñse de yíanolla. Yián ekkán bodda izzotor hotá, añárar rosomoré European Humanity Forumor 2025 dahái faijjé de tálla. I hope this promote our culture globally and gives us strength and hope for the future. Aññí asóle kúci óiyi Brusselsor mazé Rohingya rosomoré dehá de yíanolla. Sisiyáne sára duniyairé Rohingya maincór forisot óiye. Ar Rohingya zatir ocántiré dur goríbar himmot der.